Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est dans l'émission Parole d'artiste, qu'on appelle chez nous couramment un PDA. Oui, un Parole d'artiste aujourd'hui, ici même à Bassin Labou, chez Kanal Austral. J'ai le plaisir d'être avec ce grand monsieur, que dis-je, hein, il est grand par la grandeur, il est grand partout. La grosèr, tout. Voilà, et même... Non, moin néna grosèr. Sé pa moin ki la di. Non, moin néna grosèr. Ou néna grosèr. Ah, ouais, ouais, ouais. É la ti sèr, koman i lé ? I va bien ? La ti sèr konmsa, la ti sèr konmsa. La grosèr konm moin. Milien Germinal, mesdames et messieurs, que vous avez l'occasion de voir chez nous tout le temps, matin, midi et soir. Mais moi, j'en ai assez. À chaque fois que j'allume la télé, Milien, je te vois sur ma télé. Ah ben, fait partie du décor, hein. Fait partie du décor. Tu prends toute la place sur la télé. C'est le meuble, hein, le meuble de la maison, hein. Tu meubles la maison, tu meubles la télé aussi. Même si c'est toi qui es le boss, hein, moi, je suis là, hein. Oh là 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 là. Milien, on n'est pas tout seul aujourd'hui, dis-moi un petit coup. Oui, on n'est pas tout seul, on est avec quelqu'un qui vient de la métropole, de l'Hexagone, é banna la di konmsa, li resanm amoin. Mi di non, sé li i resanm amoin. É li apèl Jean-Idriss Itema. Itema. Comment ça va, Jean-Idriss ? Ben, écoute, ça va, lé la. Ça nous fait plaisir parce que tu débarques à La Réunion comme ça, 17 ans après, pour refaire un petit peu l'histoire. C'est ça. T'es parti il y a quand même pas mal de temps de ça. Excusez-moi, mi parl kréol, fransé in ti pé, kréol konmsa. Mé nou èksplik ke nou lé oblizé d'altèrné in ti pé ant lé dé, puisque pour se voir un plus grand nombre, nou lé difizé osi an Martinique, an Guadeloupe, an Guyane. Saint-Pierre-et-Miquelon, Tahiti. Ah oui, d'accord. Wallis et Futuna. Exactement, i koné, i koné tout, hein, i koné tout. En fait, partout sur le globe, quoi. Partout, là où on parle français, on est francophone, on nous voit, donc on est un petit peu obligé de se faire comprendre un petit peu par ces personnes qui sont de l'autre côté et qui connaissent pas Jean-Idriss Itema. Parce que Jean-Idriss, ah, ou sé ki ? Alors, ben, moi, c'est un créole, et ma grandi Saint-Paul, l'étang Saint-Paul, la rue Jacot. É apré, ma fé larmé, la, RSMA Saint-Denis, la. Non, ou la pa fé larmé, ou la fé sèrvis militèr. Sèrvis militèr, oui, lé vré. Ou pa tié d'moun. Lé vré. Non, ma pa tié d'moun. Voilà. Apré, mi té vé angaz amoin, mé ma préfèr alé diriz amoin vèr le travay, donk partir an métropol. É konm isi, koman dir sa, mavé véki dé moman vréman, vréman difisil ant ladolésans, parske navé pi de papa, tousa, lété vréman difisil, ben, ma parti an métropol. Ouais, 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 ouais. Voilà, ouais, donk té kèl az kan ou la parti an métropol konmsa ? Oh, mavé 21 an. 21 an. 21 an, ouais. Ah ouais, té dan la flèr de laz, hein ? Ouais, sé sa, la fé la fèt, la koni dé o, dé ba, parske té vréman dir, hein, sirtou le débi konmsa. Ouais. Ou lavé in métié kan ou la parti, oubien sinon ou la parti konmsa san métié ? Bon, parske sé pa avèk le RSMA k'ou na in métié, hein. Si, mintnan, oui, bien sir, bien sir, ma pas le bon pèrmi konm, konm tout le monde. Voilà. É du kou, ben, moin lé routié laba, hein, i fé 19 an ke moin lé routié laba. Ouais. Mi lé livrèr de voitir, mi travay shé Stellantis, donk kan mèm in gran, gran boit. Oparavan, i apèl PSA. Donk mintnan, sé Stellantis, mi liv dé voitir. Ah ouais. É pi moin, ben, la mizik par pasion. Voilà. Ouais. I fé in kinzèn d'ané, mi fé de la MAO, la musique assistée par ordinateur. É sak la pasé, ben, na pa lontan la, moin d'in an, sé ke moin té invité pou fé in ti prestasion d'in mariaz, d'in anivèrsèr de mariaz, avèk Willy, mi fé in ti koukou. É kan moin té fini la prestasion, Willy la di amoin, bon, la, i fo pas létap supérièr. Donk, fé anrozistré avèk in profésionèl é trouv aou dé vré zinstriman. É koman sa trouv in bon profésionèl ki ariv a anrozistré de la mizik de La Réunion konmsa an Frans laba, néna rienk in moun mi koné, moin. Exactement. Ah, moin, mi koné inn, nou koné inn, nou. Exactement. Mi koné inn, moin, i apèl David, non ? Exactement, David Louise. David Louise, koukou David. Ouais, bah oui. Mi yèm aou bokou, hein, ou koné. Eh ben, nou osi, nou yèm ali. Ou mank anou osi isi a La Réunion, hein. Ah, nou osi, nou yèm ali, parske na pa rienk moin otour de li zordi. Ouais. Pi na in gro karné, li fé bouz amoin. Ouais. Ma fé in promié morso, li, mi di la vérité, hein, li la di amoin, ékout, moin, mi produi pi, mé mi pé rann aou in sèrvis. Na komans konmsa. Na fé in son, la konfians la komans instalé, épi li la di, bon, alé, mi lans aou. La, i pas konmsa. Li la anvoy amoin déza fé dé ti prestasion an métropol, donk Toulouse é Bordeaux. La super bien pasé avèk lasosiasion Ansanm Zot. Mi fé in ti koukou osi, in gro koukou mèm, avèk Audrey é Didier JC. La bien akèy amoin, mé bien, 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 parske sété in trik, navé bokou de moun é mavé in énorm strès. Donk, sa la mèt amoin vréman alèz avan de komansé. É la, pou lané proshèn osi, na pa mal de dat déza de prévu, mèt avèk Ansanm Zot, dan le basin de Bordeaux. Moin la invité la Saint-Valentin. Épi la, konm mi vené an vakans isi, mon prodiktèr David Louisin la di, bon, ékout, i fo mi anvoy aou voir Jean-Claude. Voilà. Alor, Milien, kosa ou sa di si in boug konmsa, ou la parti pandan 17 an an Frans laba, pa retourné ditou, in ? Apré, lo slow la, li na 16 an. La, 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 la. Li la retourn in kou anou. Ah, té mank aou La Rényon ? Ah oui, énormément. Énormément. Pa tro, on diré, in, 17 an, pa ni isi, té, ben, an fèt, sé sak... Fo apèl in sha in sha, in. Oui, fo apèl in sha in sha. Apré, konm mavé di aou, kan lavé pankor komansé talèr, mavé parti avèk bonpé de doulèr, ma kit La Rényon vréman an kolèr, in. Konm mi di aou, an kolèr, sété vréman, vréman an kolèr. É lo zour ke ma pri lavion, ma pa retourn la tèt, an fèt. Ma rien rogardé dèrièr, ma di, bon, alé, la, i fo alé vèr lavan. Ou na mal o kou. Parske si ou rès la, la, nou na dé shemin i atann aou. Soi dèrièr laba, soi an dsou laba. Donk, ma di, bon, alé, on va vèr lavan. Ouais, ouais. Voilà. É du kou, zordi, moin lé tro éré, in. Moin néna mon ti fanm, mi di ali dan fanm pastan, in. Moin néna mé zanfan, é voilà, la, mi atann d'èt granpèr, sra mon tour, a in moman doné, mi èspèr. É pi voilà. Apré, moin, mi voulé pa vréman diriz amoin vèr la mizik, parske sur le kou, ma di amoin konmsa, té, a 40 an, mi sa lans amoin ladan, moin lé tro vié. É David Louisin la di amoin konmsa, ou koné, la mizik, na pa d'az. Ah, ouais, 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 pa d'az la mizik, in. Voilà. Sirtou si David i di aou sa, in. Mé kèl mizik ou fé konmsa la ? Nou koné pa, nou, la. Bien sûr. Ben alor, amoin, moin néna in préférans pou le séga a lansièn. Poukoi a lansièn ? Parske mi vé pa i pèrd sa. Ouais, ouais. Tu vois ? Mi vé pa i pèrd sa, mèm si nou lé lot koté laba, sé sak mi dizé a Milien talèr. Néna bonpé, bonpé de Rényoné kan mèm, lé kat koin de la Frans, in. É partou ousa ou sava, mé kan néna in lasosiasion, in trik konmsa, i fé in trik, ou voi vréman néna bonpé de moun. Donk, fé venir... É lé Rényoné lé solidèr an Frans, kan mèm, in. Lé Rényoné lé trè solidèr. É dayèr, ma gingn avoir in gran diskision konmsa avèk David, ouais. Sé ke kan li èksplik konmsa, ke li la fé travay ali pa mal de foi kan mèm é tou, mèm san rant dan son afèr, moin lé pa la pou li rakont sa vi non pli, in. Bien sûr, bien sûr. Bon, mé moin, mavé di ali in foi, ou koné, kan ou anrozis Rényoné isi, la, an métropol, tout le moun i travay. Le Rényoné, kan li ariv an Frans, sé pou travayé. Voilà. Donk la, si li doi aou, ou la fé in travay, li pèy aou. É du kou, la, son karné la tourn, Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, parske... Ah ouais, parske li lé shofèr osi. Ah, son métié, sa, oui, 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 pou sa, nou la trouv anou é nou lé dé... Dé routié. Na u la trahizon dan le pasé, é pi nou retrouv anou, nou lé routié, li kondui le kar, moin kamion, é pi, le kar, voilà. Maman lékol. É le trik ankor pli in afèr, mé son madam lé soignant, mon madam lé soignant. Ah bon ? É pi nou dé i abit la kanpagn. Si ou tonm malad, pa bezoin rod d'infirmièr, ou néna. Ben oui, moin néna. Ouais, ben sé sa, ben sé sa. Ouais, ouais, ouais. In morso k'ou va fé anou tout de suit dan in instan, Milien sera aux percussions é moin a la gitar. I apèl koman, se morso-la, la ? Alor, se morso, sé in istoir vré. I apèl Mon petit frère. É o fèt, ben, la, ma retrouv ali la, an venan le 31 désanm, ma retrouv ali, li la di amoin mon ti non. 17 an pli tar ? 17 an pli tar, ouais. Ah, ouais, ouais. Li té koz pi ditou avèk moin, moin non pli ansanm li, parske par rapor a bonpé de shoz. É pi, la, li rogard amoin koman li té antrin shanté, li té an fas de moin, son ti larm té antrin koulé. Parske li té koné mèm pa, an plis. Ou la trap ali osi, ali in kou de bra. Oui, ah, ouais, bah oui, ouais, bah oui, bah oui. Parske, koné, défoi, i fo mèt in ti pé de koté tout sé problèm la se pasé avan. Sé du pasé. Exactement. I rogard lavnir koméla, i rogard pi dèrièr koméla. Sé sa, sé sa. Parske kan ou rogard dèrièr la, Milien, i fé mal out koté, apré doulèr la, mon noir. Lé vré, in, lé vré. É kan ou la sèr dan out bra, ou la anbras ali ? Alor, atann, parske li la éséyé plizièr foi. Ma di, sé, mami, gingn anbras pa. É ou pa anbras out frèr ? In ? Ah, li la éséyé mi téra. O bout d'in moman, li la asiz dési moin, li di, ah, bone ané, la, té. Non, mé lé zanti kan mèm, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Parske tout le moun noré émé d'avoir in frèr, lekèl ou lé trè bien ansanm. É an plis, nou lé... Mèm si défoi ou voi pa ou souvan, lé pa grav, in. Bien sûr, bien sûr. É an plis, nou lé dispèrsé, nou lé kan mèm, nou lé in fratri de uit zanfan. Ah oui, an plis. É la, pou l'an 31, la fé mal amoin in ti pé de voir ke lé ankor shakinn in ti pé son koté. Na ankor de frèr, na dé frèr an Frans. Néna inn, moin noré pansé voir ali la, té pa la non pli. Oh, ben, la shanson lé in pé pou tout le bann frèr, an fèt, in. Ouais, voilà. Navé inn partikilié, mé o final, sé in pé pou tout le moun. Ouais, ouais, mé banna sera la proshèn foi, ou mèm si lé pa la, vizièlman, lé la dan le kèr. Oui, Jean-Claude. Lé la dan le kèr, in. Ou koné in afèr, ou ? Oui. Ah, ou néna la shans. In. Ah, moin néna la shans. Son frèr pran la shans. Li arivé la vi, li anbras anou dirèk. Bah oui. É son frèr, li pé pa anbrasé. Voilà, isi, sé konmsa. Isi, non, mé atann, mé konm li di dopi talèr, ou té, a 40 an, moin lé shé Kanal Austral. Koman mi pé pa anbras lé... Ah, bah oui. Exactement. Nou va ékout tout de suite sèt shanson-la dédié a in frèr ou a tout lé frèr ki sont dan ta fratri, in. Ouais. In, é... Mé konm pou lé zistoir dé zot fami osi, parske mi pans ke sak i ariv a... Sa va in ti pé pli loin, pli loin ke de loto, ke out zistoir, ou, voilà. Bien sûr, hein, bien sûr. Voilà, nou sava tout de suite, Minia ? Mi vien zoué èk zot, moin. Bah oui, vien, oh. Alé, alon. Lé bon, nou atann, hein. Alor, nou sava, pi nou rovien dan in ti linstan. É alé pa tro loin. Ékout, non, pa alé dan lépisri. Nou va lépisri apré lémision, hein. Rès la mèm, hein. Nou rovien dan in ti linstan, nou. Mé na lontan ke nou la arèt frékanté, tousala pou zistoir banal. Néna lontan ke shakinn lé de son koté, mé moin mi trouv sa pa normal. Zansien la tro alé, agard limaz na pou lésé, nou la pou fé la fami di mal. Marmay la pou lévé, nou lé tonton tou lé dé, lé tan ke nou arèt shamal. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon ti frèr, ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèrèr lé imèn, alon sèr la min pou nou avansé. Oté mon ti frèr, mi koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèrèr lé imèn, mé le pli dir sera dir adié. Néna pé d'tan, mi di fo alé vèr lavan é devenir voir mon frèr. Néna nout paran, zot i fé mèm pa rant dedan, mé i fé konprann ki fé soufèr. Parske nou lé frèr, é ke zot i vé èt fièr, i èmré voir nou éré é pli solidèr. Nout granparan, sé zot nout limièr, pou zot anon fé la pé é pi de guèr. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon ti frèr, ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèrèr lé imèn, alon sèr la min pou nou avansé. Oté mon ti frèr, mi koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèrèr lé imèn, mé le pli dir sera dir adié. Oté mon ti frèr, ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèrèr lé imèn, mé le pli dir sera dir adié. Ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Lèrèr lé imèn, alon sèr la min pou nou avansé. Mèrsi. On est ici même à Bassin Labou, on est encore là après cette chanson, Milien est toujours là, hein, ah, té gayar. É out ti frèr la osi. Ah oui, hein, té gayar. Voilà. Néna in bonpé frèr, ouais. Mèrsi. Néna in bon ti kou d'gitar, épi Milien i zoué bien la percussion osi, franchement, respé, hein. Mé la, Milien té in ti pé an kolèr parske zénéralman li èm pa tro bat la dsi. Moin, konmsa, sa i rosanm zafèr morisien, tousa. Ben, apré, li préfèr sa, li. Hein, li préfèr la batri dèrièr la, li. Dakor, dakor. Li èm sa, li èm sa. Apré, fo adapté, hein, fo alé avèk tout sak i fo. Ouais, épi kan ou lé solman gitar tousèl, lé difisil de fèr batri é gitar. Voilà. Évantuèlman, si néna in gitar, bas é batri, la, sé bien. Alors, moi, quand on m'a dit de venir jouer, quand il m'a proposé, je suis venu tout de suite, hein. Et t'as vu comment je parle français, hein ? Merci beaucoup. Ou la vi, la ? Ouais, bah, ouais. Mi sé pa konbien zané li la fé an Frans, 3 zour. Eh ben, mé li koz fransé. Mé ou koné, konm talèr mi dizé, sé kékshoz ke moin na vréman, vréman bonpé d'mal. Kan mi oi in kréol an Frans, défoi, lé mèk i fé 6 moi, 7 moi, zot lé la. Ouais. Zot i koz avèk moin an fransé. Mé mi réponn azot an kréol. Mi gingn pa. Mé mi koné i fo, hein. Mé mi pé pa. Non, mé ou na tout à fait raison, parske ou koné la sèl fason de ne pa oublié ousa nou sort, sé de gardé kèlk ti truk konmsa, parlé. Bien sûr. Kuiziné kréol osi. La kaz, mi kuizine kréol, madam i kuizine kréol, nou koz kréol, mi koz kréol avèk marmay. Ou la mont madam zorèy oubien madam kréol ? Ah non, madam kréol. Ah, madam kréol. Non, mé kèl ki té fé, é konm nout kamarad la pasé se matin la, li na madam zorèy, li té oblizé rokomans a zéro. Ah, ou pa rokomans a zéro. Ma la vien pli jenn, hein. Ma vien pli jenn, konm té vien ariv laba. Ou koné, i fo, konm di banna, i fo ou tès. Pou, hein. Ben, ma fé d'avoir 5 moi, 6 moi avèk. Apré, mi di, non, sé pa mon, ben, non, sé pa mon afèr. Ah, ou préfèr lokal, ou ? Ah, non, non, non. Voilà, exactement. Moin, shoukout, ti poi, mi préfèr le ti rougay sosis, boukané. Ah bon ? Ouais. Épi, ma trouv in bon kuizinié osi, an parlan de sa, parske koman vien manz in bon rougay sosis, in bon, ben, mi pran mon loto, mi di, bon, David, mi vien oir, na 4 èr la rout pou fé, mé bon, 4 èr de rout, sa va, David, pou alé manz in ti rougay sosis, hein. Mi sava, li, moin néna lantant avèk gars-la, moin néna in réspé pou mésyé-la. É fransman, tout sak li lé antrin fé pou moin zordi, moin, sé in moun, i fo néna in rotour. David, sé in bon marmay, sé kèlkin. Koman ou pé ne pa antann aou avèk in marmay konm David Louisin ? Li lé zanti konm tout, voilà. Ouais, ouais, exactement. Mé par kont, si ou ni travay o studio, ou pran in zourné pou travay, ou ni travay. Ah bah oui. Voilà. Li pé sort déor, é fé sak ou na fé, koz in pé é tout, mé kan li di, oh, bon, garson, alé, alon. Ben, alon, parske apré, lé loin, ben, bien sûr. Exactement, exactement. En tout cas, mèrsi bien. Nou va ankor parl de li, mé parske ou na plizièr shanson. Na pa ke sèt shanson-la, ou na d'ot shanson ke ou la fé. Èske ou la fé antretan dé morso ki lé pa dé morso pirman lokal, pirman de l'île de la Réunion, mé dé shanson ki son in ti pé, mi diré, dé shanson de la France métropolitaine, hein. Salut Zulmé. On est en direct, mais il y a Zulmé qui passe. Alors ? Ah non, pa ditou, pa ditou. Alor, ma rès dan le lokal, ma rès dan le lokal. Alor, ma va pétèt inprésionn aou. Avan ke mi anrozis avèk David Louisin, san sité de non de prodiksion ou koi ke se soi, ma la kogn su la port de plizièr pèrsone, na in dizèn d'ané. A gosh, a droit, a gosh, a droit, la touzour été refizé. É la, dèk David lavé sort le promié shanson, Fanm Pastan, sé in istoir vré osi. La, mintnan, néna le téléfone ki sone. Ouais, ouais. Mé mi di non. Néna i propoz amoin fé reggaeton. Néna d'ot i propoz amoin fé zouk. Néna d'ot i di amoin, néna raga osi, néna la dé semèn, dé semèn, néna inn a La Réunion la propoz amoin fé raga. Ma di non, ékout, moin, ma donn ali mon parol. É la, moin néna 12 tit ansanm li dan son min. Ouais. É 2026, o fur é a mezir, li va travay lé zafèr. É ma manièr de travay ansanm li, lé sinp. Moin, konm mi fé déza, la, moin néna mon studio, hein. Moin néna in home studio. Moin néna in home studio a la mézon, ma fé sa dan le gro. Na pa in fanm studio, na in home studio. Bah, li préfèr lé zom ke lé fanm. Li bizar, ouais, si li néna in fanm studio, son fanm, sa va, sa lé. Ah. Li sa gingn kok moin. Bon, nou néna in fanm studio. Voilà, exactement. É du kou, si ou vé, sé moin mèm i ékri mon tèks, hein, é ma manièr de travay, o fèt, par égzanp, kan in trik i pran amoin konmsa dan la tèt, mi pran mon téléfone dan le kamion, souvan, épi mi shant, blablabla, é le week-end, kan mi ariv, parske mi par la semèn, routié. Ou par pandan in semèn, alor, hein. Mi par pandan la semèn. É kan mi ariv o studio le vandredi, hop, mi fé mon afèr, épi mi anvoy sa pou David mintnan. Oparavan, mi anvoy pa pou pèrsone, mintnan, mi anvoy pou li. Li, li zoué an vré linstriman, mi poz mon voi dsi, li ranvoy pou moin. Épi mi di ali, oui, non, an zénéral, sé oui, hein, mi pran, hein, mi pa, voilà. Mi lès kart blansh, ouais, ouais, ouais. Dakor, dakor. É kan ou lé shofèr routié konmsa, sur la rout, ou na dé tan de repo, ou na dé moman de repo, ou na dé moman ou pé konsakr aou, mèm sur la rout, a la mizik, konmsa. Ah, ben sa, ou koné. É koman dir sa, mi fé mèm dé trik, mi koné pa si fo dir, si fo pa dir. Ah non, jandarm va trap aou, proshèn foi, va arèt aou, ouais. Mé pa an konduizan, non. Mé moin néna mon, non, pa an konduizan, moin néna mon ti sakosh é tout, moin néna mon PC, épi moin néna in tou ti trik Akai la. É le soir, pandan ke lézot atann téléfone zot fanm, zot zanfan é tout, lézot routié, nou va dir, hein. Bon, ben, moin, mi atann fé mon mizik avèk mon kas su mon zorèy, épi, èr de stasionman, ok, ben, lé gars, sé sa, lé zèr de repo, ouais, égzaktoman, ouais, sé sa. É la ou travay mèm, hein. Ah, moin, mi travay. I fo travay. Parske si ou travay pa, ou na poin larzan. Si ou na poin larzan, ben, ou na poin manzé. Bien sûr, i fo dir k'ou néna in bon madam, alor. Oui, franchement, néna in énorm soutien é, ouais, èl fé bokou, bokou pou moin. Voilà, la shanson Fanm Pastan, i parl d'èl osi dedan, hein, le dezièm kouplé. É sèt shanson-la, mavé shant sa pou lanivèrsèr d'in mariaz. Ah ouais. Ouais. É sof ke néna in moun lavé pa konpri. Li la lès amoin shanté. Épi, kan la prestasion té fini, mi sort déor, mi fim in ti sigarèt pou dékonprès amoin, trankil, in. Na in madam la ni oir amoin, la di avèk moin konmsa : « Ma la èm out shanson, Proche Camarade. » Mi di : « Oui. » « Ma kifé la shanson, mon ti frèr. » Mi di : « Oui. » La di : « Mé fanm pastan la, anou koué don ? » Pastan. Ouais, fanm pastan, oui. Non, mé le madam, li pran ali pou in pastan osi, pétèt, in. Mi koné pa. Mé du kou, mi di : « Madam, sé koi pa ékouté le tèks ? » Le tèks, sé koi ? Sé listoir d'in jenn om té avèk in fanm la mèt ali atèr, mé pli ba k'atèr, é ke pli tar, li la rankont kèlkin ki la rann ali ere. Ouais. Kèlkin, mé kèlkine. Kèlkine. Plito kèlkine. Voilà, plito kèlkine. Ok, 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 ok. Alor, Milien, ou na in ti trik pou demann Milien, li trouv, Jean-Idriss, in. Milien, li trouv la blag konmsa, li inprovizé, li trap aou dirèk konmsa. Bin ouais, mé bon, fé in ti a cappella, ok. Alé, in ti a cappella. Lé bon ? In ti a cappella. La, sé, i shant tousèl. Ah, ou komans out morso. Sur quoi ? La mèm shoz ke talèr. Bin, morso, mé morso lé aou, morso. Ouais. Ouais, Fanm Pastan. Alé. Alé. Si moin la éloign amoin, sé pou moin gingn oublié sèt movèz rankont de ou ke moin lavé fé. Ou la tonm su mon shemin, normalman pou tout partazé. Mé an réalité, lété pa dan nout pansé. Demoun la di amoin konmsa : « Fé atansion se janr fanm-la. Dési zot lèv an gran, lé kri sa bann fanm pastan. » Ma la dézobéi, é o final, ma la été trayi. Kondané a vi, dan mon tèt pa in ti fourmi. Fé atansion. Mèrsi, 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 mèrsi. Arèt, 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 arèt. É demoun, alé gard si YouTube le rès. Ah oui, parske i fo pa donn tout, in, i fo lès. Bin ouais. Ah, dakor. I fo lès sa. Ah, dakor, ok. Ah, parske sou la, sa va mié. Ah non, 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 sa va, ouais. Kuriozité, sé lé kurié, alé rogard la suit laba su YouTube. Ouais, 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 ouais. Zot i tap Jean-Idriss Itema. Voilà, Jean-Idriss Itema. É zot sora pa dan koma. Mèrsi bokou. In ? Mèrsi bien d'avoir akèy amoin. In, mèrsi bokou. Mèrsi, Milien. De rien, mé bonne année, bonne année, in. Bonne année, bonne santé, meilleurs vœux, et vive la musique. Et, ouais, et vive La Réunion aussi. Et vive La Réunion. Eh, bisous, David Louisin, David Louisin, zin, zin, David Louisin. Merci beaucoup, merci à Richard qui était à la technique. Ben, mèrsi azot. Nou fini tout de suite avec un clip de ou qui appelle comment ça ? Mon petit frère. Mon petit frère, hein. Bon, après, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions, comme d'habitude, Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Allez, à la semaine prochaine. Néna lontan ke nou la arèt frékanté, tousala pou in zistoir banal. Néna lontan ke shakinn lé de son koté, moin, mi trouv sa pa normal. Zansien la tann alé, agard limaz na pou lésé, nou la pou fé la fami di mal. Marmay la pou lévé, nou lé tonton tou lé dé, lé tan ke nou arèt shamal. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon ti frèr, ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lérèr lé imèn, alon sèr la min pou nou avansé. Oté mon ti frèr, mi koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lérèr lé imèn, mé le pli dir sera dir adié. Nout paran, zot i vé mèm pa rant dedan, mé i fé konprann k'i fé soufèr. Parske nou lé frèr, é ke zot i vé èt fièr, i èmré voir nou éré é pli solidèr. Nout gran paran, sé zot nout limièr, pou zot anon fé la pé é pi de guèr. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon frèr, mi voudré k'ant nou nana la pé. Oté mon ti frèr, ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèr lé alé, mé alon sèr la min pou nou avansé. Eh, mon ti frèr, mi koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèr lé alé, mé le pli dir sera dir adié. Ou koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Lèr lé alé, mé le pli dir sera dir adié. Oté mon ti frèr, mi koné ke lé pa fasil de tout pardoné. Oté mon ti frèr, lèr lé alé, mé alon sèr la min pou nou avansé. Oté mon ti frèr. Oté mon ti frèr.